Guys, hari ko kiro awak mandi-mandi yo, mandi-mandi di kolam renang ko. Mantap, hari ko awak bakar-bakar lo gitu kan. Ha, iko ah, caliak lah proses pembakaran. Ulan, ngapain kita, Ulan? Bakar-bakar? Mana sausnya? Barbecue. Masak ini apa, Bang? Biar enak Abang ngipasnya. Oke. Masak. Cobalah. Jadi guys, oke sanak, ha, iko lah pagi yo, pas di hari Minggu, tanggal 22 Mei 2022. Jadi awak siap jago lalok tadi, langsung baranang. Ah, mantap. Awak disuruah jago jam 8. Ado alarmnyo tu tadi sanak. Jam 8 jago sadonyo. Tapi jam 6 sih awak lah jago. Tasasak cirik. Tapi awak lalok, ulang lalok lek gitu kan. Jam 8 jadi gak jago. Awak siap ko mandi-mandi kolam renang tu, beko mandi barasiah di dalam beko. Itulah, nak tahu kok kama beko diajak beko, pasti nak tahu lah kan. Ada, ada. Jadi awak lah siap-siap, kita lanjut tur selanjutnyo. Nak tahu awak kok kama doh, diajak dek koko ko, awak lah siap sadonyo. Keceknyo pakai baju Akinator Oto Jirek. Ah, nak pakai rompah, nak pakai sepatu lah doh. Oke, tungguin vlog selanjutnya. Mudah-mudahan seru, asik, dan menyenangkan ya guys. Oke, subscribe. Jadi guys, apa Bang Feb? Bang. Kama awak? Di ma awak ko? Kita lagi di Pelabuhan Pekan. Ah, itu. Wak baru siap makan, ndak sempat. Batam Center. Di Batam Center. Ndak sempat kan nge-record tadi doh. Ini makanannya lengkap. Lengkap, enak, padat, enak. Jadi guys, lah habis makan, ka mall lo baliak gitu. Ndak tahu doh, ka mall taruih se. Lah bosan, tapi mallnyo beda. Ndak mall Batam doh. Oke, awak siap-siap barang dulu, udah sampai di hotel baru, ndak hotel nan Batam lai doh. Wah, sampai di hotel nan Batam, baru. Pakai kartu, guys. Pakai kartu. Tutup pintu. Baduo samo Bang Dedet namonyo. Jadi kamarnyo tu duo. Eh, kamarnyo duo. Kasurnyo tu duo. Wah, kena caliak lah. Review kamar yang kaduo kami. Wah, caliak. Jadi hari ko kami ka pantai kayaknyo. Kak lah. Tu bukan nak. Eh, lagi ado urang tu. Jadi di situ ado lift pulo. Buka. Lantai bawah nak. Nak panik-panik kan jam lah kan? Simpul sana. Sampai ke bawah. Oke, sampai di bawah. Saatnyo baranang di pantai. Di atas ko. Lagi siap-siap. Mau coba kita nak tadi. Masa itu lagi. Oke, tungguin video kami. Standing on the edge of a cliff, realize there must be more. Nah, awak kini di pantai yo, di Pantai Batam. Wah, mantap guys. Jadi awak tu bapisah jo kawan-kawan awak. Sabab tu awak kadang malu lo nge-vlog kan gitu kan. Yo urang tu beko mamakak ke beko mamakak siang dulu keciknyo kan. Jadi awak putuskan awak surang se nge-vlog, awak cari tampek-tampek nan rancak. Jadi ko pantainyo tu kapal tu. Lah, awak tengok lah pantai ko, awak nikmati pantai ko, baa lai rancak atau indak gitu kan. Lai masin aianyo atau indak gitu kan. Kalau ndak masin, berarti ndak pantai namo doh, sungai gitu kan. Jadi, awak bedakan ma rancak Pantai Padang daripado Pantai Batam ko. Nah, awak caliak samo-samo. Ah, iko aianyo ah. Moh mandakek, Pak. Awak tengok aia Pantai Batam tu jan sampai jatuah lo ko. Ombaknyo ndak terlalu kancang doh gitu. Ndak kayak Padang bana, tapi ndak tahu dah kan. Tapi ko ombaknyo ndak terlalu dareh doh. Lumayan lah ombaknyo. Tapi aianyo tu agak kabu, agak kuniang aianyo. Tahu doh, entah dek ah kuniang, tahu ado kan. Agak kuniang aianyo. Jadi, kalau ombaknyo gadang, bisa sampai siko kayaknyo ko sanak. Bisa sampai di ateh ko bisa mungkin ko. Kalau aianyo gadang kan. Tapi kini aianyo ndak terlalu gadang aianyo doh. Jadi, ndak sampai ka ateh ko doh. Cuman di bawah iko. Pintu ko tatutuik. Tapi antah lai buliah masuak atau indak agaknyo. Hah? Tapi kalau buliah nak. Biar ndak ado urang siko doh. Di siko ado rumah kopi tu. Tapi rancak sih kalau buka tampek ko kan. Tapi dibuka ado urang tu. Cari piti kalian dah. Buka tampek ko biar rami urang siko ko ndak. Mantap. Tapi ndak ado penghuni doh. Ndak tahu entah dek ah. Tadi tu tutuik kan. Wak buka, ndak tahu entah buliah atau indak, ndak tahu ado. Tapi wak pengen masuk jo ka dalam gitu kan. Pengen nengok jo ka dalam. Lai rancak atau indak. Ndak tahu ado buliah, beresiko atau baa kini ko. Tapi kayaknyo goyang-goyang stek, guys. Goyang-goyangnyo entah dek aia, entah dek a kan. Ha, ndak itu doh sampai siko se lah awak, ndak usah awak ka ateh beko. Ado lo musibah kan, ndak tahu ado kan, tu lah. Di siko se awak. Jadi awak tengok-tengok se pemandangan siko, awak ambiak pemandangan yang rancak, view-view yang rancak. Beko kalian menikmati videonyo. Oke, maaf yo, kameramen tu ndak ado doh, awak nge-vlog surang se nyo. Mungkin iko dulu kanai ombak sanak. Iko pun lah buruak ah, lah patah-patah. Mungkin kan, itulah ndak dipakai dek urang lah. Berarti ndak buliah ka siko doh, warning di siko mah. Manga ka siko, ha, ko hancua ha. Liek, liek ka bawah, liek. Takuik tak? Takuik. Jadi awak tinggal, guys. Run. Capek, capek.